Tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga, 2025 ning September shata 30 ya, hkup shata 9, shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Sadung mare Gappa gaw September shata 29 ya shana daw Myen hpyen gumshat dap ni nbungli bawm wa jahkrat gasat ai majaw, asak 13 mai mung shawa marai 11 du nga ai lam chye lu ai. Nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, dai shara kaw nan asak 13 mai mung shawa marai matsat rai nna, hkala sawng ai marai masum gaw si gawn lajang na matu si rung sa ai lam kaw n nga mat wa ai lam chye lu ai. Nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, asak 13 mai ni a hkum sawp moi mang ni hpe September shata 30 ya shani makoi mayang ai lam galaw sai rai nna, nbungli bawm jahkrat gasat ai shara Gappa makau grup yin shara ni hta Sadung ginra nga mung masha ni shawa n-gun hte jasan jaseng bungli ni galaw nga ai lam lit nga ai salang langai ya na zawn tsun ai. Dai ni gaw anhte ndai hten za made, ndai dum nta ni hpe, maza ni hpe anhte hta seng, san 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 pan lam shawng woi galaw rai nga ai. Dai gaw anhte ndai Sadung pa muklung grup yin na, Saga pa, Kahta Sam, Lalu Sam, Naw Lang, Lamyang, ndai ni, ndai hkan na, mungchying mung shawa kanu kawa ni, anhte 50 jan hte, anhte maza hta ai lam ni galaw ga law. Dai hta gaw anhte ndai hkrit kajawng na, n wa mat, n wa gwi ai mung shawa ni na rung rai gaw, naw tawn da shiga ai. Rai wa zing e ni hpe gaw anhte hku na, htawk, rai htawk kum ai. Dai ngu yang gaw anhte maza dai hku naw hta shajin taw nga ai, ya ma bai naw ra nga law, sha ma wa. Ya aten, Sadung pa Gappa kaw nga ai mung shawa masha ni yawng gaw, hkrit kajawng ai majaw, tinang shimlum dum ai shara de koi yen let shanu nga ai re. Nbungli bawm a majaw Gappa kaw na dum nta hte gat seng hkun jan hten za mat ai lam mung nga ai rai nna, ya aten hkala sawng ai mung shawa marai kru mung si gawn lajang hkam la nga ding yang re hpe mung chye lu ga ai. Laiza ginwang, Daw Hpung Yang ginwang daw kata na, Loi Je Bum ninghtawng kata na, mare buga kahtawng ni hkan, hkamja dap magam gun ni kawn sa tu kawan katsan let, si gawn lajang ai lam ni galaw ya nga ai lam, lit nga ai si sara magam gun ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Shanglawt asuya kawn shalawt da sai rai tim, shimlum lam a majaw si rung si jaw kaw grai n lu tawn ya shi ai mare buga, mare kahtawng ni hkan shanu nga ai mung masha ni a hkamja lam hpe madung dat let ya na zawn si magam gun ni sa du kawan si gawn lajang ya nga ai re. Asak kaba sai ni hpe n-gun si karum jaw ai lam, hkamja lam hte seng ai ningmu jahpaw hkaw tsun hpawng ni mung galaw ya ai lam si magam gun sara dut tsun ai. Sa du kawan lu sai mare kahtawng ni gaw Loi Se mare, Nawng Gun mare, Mahkoi mare, Tingnyik mare, Nawng Hkyu mare, Nawng Gawn mare, Nawng San mare, Nawng Makawk, Kung Kadin mare ni re. Mung shawa hkamja lam hpe n-gun dat ningshawng jaw lu na matu, ndai magam bungli hpe matut n di galaw sa wa na re lam mung, si magam gun ni tsun ai hpe shi sawk lang yaw ayung shiga tang madun da ai. AA hpung ni up hkang nga ai myu shara ni hta Myen hpyen gumshem ni gaw shani shana ngu na nbungli bawm jahkrat bun ai lam nga ai majaw, mung shawa ni hku nna mung galoi mung sadi maja let nga nga na lam AA hpung ni tsun ndau da ai lam nga ai. Sagaing ginra Kale myu Tinta mare hpe Myen hpyen gumshem hpung ni drone bawm jahkrat gasat ai majaw, ginra mung masha marai masum hkra hkala sawng mat ai lam chye lu ai. Myen hpyen gumshem hpung ni kawn Mandalay ginra Nyau Pyin mare hta drone bawm jahkrat gasat ai majaw, mung masha marai masum asak 13 mat ai lam ginra masha ni tsun ai re. Samung Dingdung, Kyaukme ginra hta Myen hpyen gumshem dap ni hte TNLA hpyen hpung ni gasat poi matut laja nga ai re. Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.